Laping Leos Biano! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laping Leos Bianong manipod iti orihinal a panangisurat ken nasariwawat a panunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laping Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Sakbay nga intay basaan ti surat ti may sa pagayam tayo, ay ket, intay pa ipukaw adag iti kablaw tayo iti tangatang. Shout out Mang Bianong ti karubak dito'y purok ilang-ilang barangay Tucanon, Aritaw, Nueva Vizcaya. Iso ti Florida family, Uncle Loret Florida, Ante Miliang, Jane, Ungol, Rosana, Naneng, Ambulog, Kansilda. Dagiti met Aris family, iso da Rosan, Bibe, Rowena, Unang, Impog, kan Rachel, kan iti Morazo, Gundran family. Nagtaod dayta ken ipagayam, Raywell Same, Sorianao. Naragsa ka pa nagdengag ken ipagayam, William Charles Ganiban. Makablaawan dagiti taga Dangdangla, San Juan La Union. Liplip pasmila nga nagparti iti baboy. Madaman di dengag may iti drama yaw. Kablaaw dagiti family abad. Nagtaod dadakin ni Jerken Abad. Shout out yan nilakay ko ni Arman Aguinaldo ti City of Ilagan, manipod KSA, ken ni Marilyn Simon. Bueno, kastoy nga rudan ti surat ti pagayam tayo, ang naglingay di tinagan Sara ite Pangasinan. Ken ka Mang Bianong, ilingid naklakuman ni tinagan Sara, agtawunak itan iti 20 ketalo iti agdama. Ngem irugik man ti agsalaysay, idagtaw na pelang iti 16 nakapagsurat akmet kayat kuman akidawan ti pamagbagam Mang Bianong. Di makilak iti sidong da lolo ken lolak. Lolo ken lola ti awag ko kadakwada ta lumakay ken bumaketdan. Impadawat naktipudpudno nga inak kadakwada. Kastoy man nga rod nga iruget ti agsalaysay Mang Bianong. Ayabamon ni Lulam, tabangan tayon! Wan, Lolo! Da, asino nga taday tagtuk-tuk-tuk? Lukaano pa'y nga aggao akon? Mabitlaeng! Umayan! Ha! Paula! Siga magayam! Wan tata iddo. Anya ti masapol mo? Sarong karam ti anak mo? Anak yo kunayo ta da kayo mutten ti akin anak. Ha? Ay sige nga raud. Umuneg ka, Paula! Ay saanen, jak lagbayag. Kayat ko lati mangibaga iti kwarta. Uray 50 pesos laeng. Anya? Dakelay ni Sara. Ang umay kalatag daw dawat iti kwarta kada kami.
Hidinto ta, lakay ken bakit kami ni ti asawa? Laglagi po nyo nga awan anak yo, no, jak impadawat ni Sara kada kayo. Iso nga ikandak nga ron iti 50. Ay, anyan? 50 lang mo ti daw-dawatek. Iso nga ikandak ko. Langag ko ti pa nakisasao day di a Paula kada kayo, lolo. Ha? Nagbastos a talaga? Awan babain na. Kunamlan asino nga may agdawat-dawat iti kwarta kada kayo. Ala, saan abale ta 50 laeng mati may na dinawat? Awan siguro ti customer na. Iso nga umaymutan agdawat kada kayo. Nagmayata pagsasawan day di a babae. Apok, di ka kumaagsao iti kasta. Laglagi pem, nga inamlat ta dayjay. Raememlat ta, apok. Kasano ara magtikas ti akita ti tao? Di nantupay ammo ara ti mismo abagina. Kasla di naktupay ammo no makitkita na. Dayjay ti klase ti ina nga awan puso na. Nagmayat tagtugtugaw dito sirok ti mangga, bayat ti panagar-aramid ta iti homework. Presko ti angin, makapagpanunot ta na imbag. Wan nga rod, no kayat mo, dito ita ka na yun. Basta saan laki di agtugtudo. Sa nabalit at damot inaramid ni Lolo mapagtugawan, kan lamisaan ta dito sirok ti mangga. Kasano kat nakita na kay kayat ta tagtugtugaw ditoy, iso aday jay, nagaramidan iti lamisaan kan tugaw ta. Kan na imbaglakid din, tagkaruba talaeng. Hoy, Sara! Ha? Ha? Anyat kukuom ditoy? Sarampiting kamot gayam! Anya? Italaki na sa unak? Sarampiting pay kunam kanya? Talaga mat, no kayat mo ti lalaki. Sumurot ka langan kanya, tadapay bayad mo. Nana? Anya? Bastos kayo nga ina. Awan serserbiyo. Inya nakdaklaeng. Ngam awan pay apulos di panangisakit yu kanya. Ay, may mayaton nga agpabayad ka. Ngam ti makikuykuyog kay ti dayta lalaki. Sikugan na kalaang dayta. Sumardang kayon! Agayim kami kini Sara, Nana. Agayim kayo itaa. Ngam ito nagangay. Siksik mawum to ni Sara. Pumanaw kayon ditoy. Bastos kayo nga ina! Nagawan ti babae na dadya babae. Impadawat naklang arudan kada kayo. Ngam kayat nakpay ngagbali na kaskan kwa na prostitute. Apok, Apay ngamin nga dati inakaskan kwa na. amomon ti aramid ti inam. Iso adimon ikaskaso. Di yu kuman ibagbaga nga inak. Tamadurman at amakangag iti dayta. Di nasaya at apok. No asit gan na ka. Si kalaengay ti umadayo ken kuana. Saan mon ngay kaskaso, apok? Kastamot at talaga ti aramidak. Nga mas daawak. Taapay nga inasitgan na kami itay ka ni Oli. Kalpasan na. Kas di lagayam ti bagana kanyak. Di pala pumanaw iti day ti alugar. Tapnusan ko na makitkita. Kagurgurak ti pudpudno nga inak, gapo iti inaramid na mangbiyanaw. Saan pa'y laanap na iti panangipadawat na kanyak? Kaya't nakpay ngagbali nakaskankwa na nga ababa ti tayab na. Jak am-amaw ti pudpudno nga amak mangbiyanaw. Tadi namot amaw no asinaw ti nakasikog kankwa na, idi agtrab-trabaho kas prostitute ijay Manila. Naglabas nga rodel daw, ingkag kagumaak linikliklikan ti inak, mangbiyanaw. Kwarta manen ti masapul mo? Una, tapno addamot serbina nga adda kada kayo ni Sara. Pasensyakan. Ngem awan ti kwarta may. Na, apay nga imutan dak, kat anak kumet ti pakairanranudan nyo at tumultulong kada kayo. Agad adal pay ni Sara. Ado ti paggastusan may, Paula. No ado ti paggastusan yaw, ado mo ti paggastusak. Anya ko mati paggastusam.
Ket day talang iwat mo ti berberukam. Pumanaw kan, Paula. Di na kami riribukan. Nagtangsit kamutan. Nalipatam samutan asyak tinagtaudam. Nagtaudaklakan ka. Ngam saan ka apulos ang nagpakain na kanya. No mabalin la kumaapilyan ti agbalin nga ina. Pulos, di kapilyan. Do pa'y lasaom. Ikan nakit din iti dawdawatag. Imbagak meten. Awan ti kwarta may. Sarda nga mon apagdawdawatan iti kwarta da lolo kan lolak. No di mo kayat nga ireklamo da kay iti barangay. Gapoy ti panang riribok mo kada kami. Lolo, Lola, uray kas di ti aramid da dya Paula. Sandak nga isubsublikan kwa na Dinto mapasamak day ta, apok. Wan, apok. Madadaan lang ti biyag mo, nagsubli ka kankwana. Iso adin to nga ron mapasamak day ta, apok. Agyaman ak, Lola. Lolo. Basta agsingsingpet ka akanayon, apok. Di mo tultuladen ti aramid ti inam. Kan inamlat ta day jay, apok. Nga uray kasan upay ti kinadakas na. Saan arumbang abirbir nga samlatan? Diyak ngamin mairusok ang awag kan kwa na itinanang, Lola. Awan ti inak akas kan kwa na. Rimorta lolo kan Lola. Inton malumpay nga agawid da. Agbuyak man pa iti TV. Ha? Amano ni Oli daytan? Yag na siguron ti bulbuludag ang notes na. Mabit lang! Umayan! Ha? Anya ti aramidam dito eh? Kan, adapay kadwam? Iso ni Julio. Hi. Awanan ti bibiyang ko! Ops. Di mo pa irikaptiri daw. Nagbastos kamutan. Agmay may sak dito balay. Awan pa nagtalag ko kada kayo. Iso a pumanaw kayon. Ado, ti kwarta ni Julio. Ikan na ta iti ado a kwarta. Basta umanugot ka iti kayat na. Anya? Inla ko nak iti dayta alakay. Sa anak pa'y mo tamak ko na alakay. 50 klaeng. Ado, ti kwartak. Ibagam lang naman no ti kayat mo, tayo sutitid ko. Ayop kayo? Ay, agtal na ka man. Di ka pa agyaman takayat na ka ni Julio. Ikan kay tuuray man o. Ibagam lang, Sara. Ayop kayo? Sumangka ayop kamat? Bakit Paula? Saan? Di mo kabilin day tata korsonada. Ayop kayo? Pumanaw kayo na. Payo. Nay. Apay nga inagaw mo ti payong kaw. Pumanaw kayo na. Di mo Ang tanda kayo. kanya ti payong Ang tanda. kaw. Iyo kaya't ako pulis kaya. Oli, Anyamot yung tiinang, Sara. Kahit mo ka dito, reklamo ta. talaga nga ireklamo kiday ti kadoan na lalaki, Oli. Ayop da. Bastos nga ina. Amo na nga awan da lolo kan lolak. Iso ginundawayan da mo timay. Kalpasan na, kaya't takbay nga ilako. Kaya't nagbalin a prostitute akas kan kwa na. Anya, kita ti na dayjay, Oli. Uray siya, jakmot maawatan, Sara. Iso lang tina anak kita takas jay. Bagtit samot ng tinang. Bagtit at talagan. Kansaan ko nga inadayjay. Awan ti ina kakaskan ko na. Umay ka nga rodan. Kuyugan ka nga reklamo iti barangay. Tapos sana ka namasidgan pa ni Nana Paula. Saan dan ang masarakan ni nanang mau dito barangay tayaw, apok? Napabutngan siguro iti panangireklamo mkeng kuana. Iso api manawan. Nasayaat ba itong pimanawan, Lolo? Ay, anyamot nga minan ni Paula. Kwarta laeng tinapatag keng kuana.
Nakabutbutang ti aramid na, lolo. Mabutang iti sa marunumanan nga aramidan na. Aging gay ti mabalain. Saan mo nga itulok ngagmaymay sa kaapok? Saan da kamatay na pampanawan? No, adda papanan mi kinilulam. Isurot da kalaengan. Ngamti agbati ka ngagmaymay sa dito'y balay. Nabayag nga road asaan nagpagpakita ti inak iti lugar may mangbianong. San mi nga no sa dino ti ayan na. Naragsakan akmet iti jakon nakitkita ta natalnan ti panunot ko. Sana kas ide riribok iti biyag may kada lolo ken lola. Aging gaan naglabas ti tawen mangbianong. Kate! Bakay! Ayan ni Sarah. Adadakan ni Ole dit asirok ti mangga. Apay aya. Adday bagak keng kuana. Anya day taya. Bakay! Adda ka no iji ospital ni Paula nga inana. Anya. Kasta tinaamuak iti may sa amakam amu keng kuana. Nabayag ka no gaya mo ngagsaksakit. Ay, jaka mo ti sawag. Ngam ka, si Maud. Nupod no nga adday di ospital, lakay. Anya ti planom ita, apok. Sanak mat a doktor, tapno mapanak iti ayan na kat agasak. Ha? Saan mat nga gimbag nga sarong karak? Apok. Amok, nasakit tinakam mo kin ni Paula nga aging gaita. Talaga, lolo. Nasakit tinakam ko kankwana. Tawan pa'y apulos tinasaya at nga inararamid na kanyak. Tilaang siguro pa nang ipadawat na kanyak kada kayo tinasaya at nga inaramid na. Tano dinak impadawat kada kayo. Ang mga no indakdakkel ko ti panangilaklako na kanyak iti agdudong maalalaki. Apok! Isu nga awan apulos ti panggap ko amapan mangkita kankwana. Naglaingan na sarong karak. Makabasol aklaang no pagsasawak pa'y nga oray masakitan. Kaya't mo ka dito kuyugon ka mapanitayan tinam? Saanan, Oli? Kanjak kaya tapagsaritaan pati may papankan kwa na. Sara? Jak to pulos malipatan dagiti madingay nararamid na kanyak. Nang runa ti dandani pa nang ilako na kanyak iti lalaki. Tapno maadaan lang iti kwarta. Nagsakit tinakam ko kan kwa na, Oli. Masakitan ti inam. Anya ko ma. Saan mo tamaksayan dagiti basol na nagsakitan? Ta siguro, madusdusan, isong agsakitan. Naala na daytan, iti agduduma lalaki asim mursurutan na. Bimakot nga awan tinagbakatan na. Di pulos nagbaliw. Da kayo ka din ni Tata Iddo? Wine. Siya nga raw. Apay ka day. Kasinsin ko ni Paula, Tata. Ha? Grabe ti sakit ti kasinsin ko. Isa ang nagpakpakasi kanyak, akayat na kana ang makita ni Sarah nga anak na. Anya? Day talang tikit-kidawon na. Nagkutungan ni Paula. Anyaman nga aldawon no kanito manipod ita, kat mabalin nga ipannan. Ha? Mabalin ka da makasaritak ni Sarah? Sige, mabitlaang taayabak ti apo ko. Kasinsin ni Nana Paula kunayo, lolo. Wen apok, nakipakpakaasay akasarita na kakano. Jak kaya taka sa ulolo. Apok, kasaumlaeng, no anyaman ti desisyon mo, si kamit laeng ti masurot. Lolo, Ala, rumuarkan dito silid mo. Kasaritam, ti nga ili, apo. Nakipakpakaasi ti kasinsin ko, akayat nakakano ang makita.
Itatag nga ngabitan kan patay, kaya't na ko na makita. Ta siguro, adamanan na panunot na mabalin napakairanudan kanya. Madlaw ka guram unay ti inama. Talaga? Di nakmat siguro mapabasol ni Nana Paula no kagurgurak. Isumot lati na nga ramid iti rason tapno guraak. No, anyaman ti rason mo. Sapay ko matalipate mo. Ipagpagapon man lang iti kasasad na. Kid daw na kaya't nakaam makita. Kun kaya't nasikat yung mangitabon kun kuana no maun natin. Anya, awan lang arudan tin ay tultulong na kanyak. Pinerhuisyo nakpay. Ita, kaya't nakmanon a perhuisyoan. Sara. Ayan ngay dagiti lalaki akad kadwa na idi. Isuda ati mangitabon to kan kuana. Tamas pinili na mo't ti trabaho na ngam siyak nga impas ngay na. Isungarod nga impadawat na, tapno awan ti sawsawir na. No, kasta, di mo sarungkaran ni Paula. Saanan, awan panggap ko amang sarungkar kan kuana. Kan oray pa'y nga tagpakpakaasi, jak tupulos agpakita kan kuana. Agborborok ti darak no malaglagip ko ti kinaawan ser-serbi na nga ina. Nalaos ti gurak iti inak mang biyanong. Isu nga oray kasanupay ti panangalukoy da kanyak, tapno agpakita at kankwana, didak pulos na alukoy talaga ajak kayat ang makita. Mapabasol na kademang biyanong, nudyak mapakawan tinangipas ngay kanyak, nudyak pulos sinarungkaran itat na masakitan, kayat kuman lipatan ti gurak kan kuana, ngem adalem unay, ti sugat nga impalay na iti kaunggak. Iwanwan na kuma iti kasayaatan nga aramidak, mangbianaw. Bareng no malaganan mo ti dagansin ko. To'y pagayam mo, Sara. Pagayam ko Sara, bilbilinin na tayo ti Diyos sa pakawanan ti sabali, tapno mapakawan ti bukod tayo abasol, ket maparaburan tayo iti talna ken ragaw. Anyaman ang nagbasulan, masapul ti panagpipinakawan. Daytoy ket maysa nga obligasyon. Ti kadawyan abidot ket ti idea arabeng nga agkiddaw iti pamakawan ken agpakumbaba tinagbasol sakbay apakawanan. Siyempre, ti tao nakapasakit kuma ti rumbeng makibagay naan-anay. Ngem, ti nasakitan mat ket rumbeng na apakawanan ti nagbasol anyaman ti panagug-ugali daytoy. No maminsan, maragragsakan dagiti tao no agparparintumeng ken agumumbe ti sabalin abeneg. Ngem, laglagipon tayo kumapapagayam saan aday to'y tiwagas ti ebanghelyo. No adda saan pagkikinaawatan, mamakawan ken lipatinain. No pakawanen nyo dagiti nakabasol kada kayo, pakawanen na kay tumat ti amayo sa dilangit. Ngem no diyo pakawanen dagiti nakabasol kada kayo, dintumat pakawanen ni amayo dagiti basbasulyo. That's right. Mangukom ti Diyos sigon iti pangrukodan nga inaramat tayo. No nagubsang tayo, awan ti rumbeng nga inanamaan, no de kinagubsang. No man nangaasi tayo kadagiti nang pasakit kada tayo, maasimot kada tayo kadagiti nagkurkurangan tayo. That's right. No san tayo ama nagpakawan, baybayan na tayo nga agsagaba, iti bukod tayo abasol. Ti panagturong iti pamakawan kalakaman, ti panangsapol iti pamakawan nga agtaw iti kaunggan, ket komplikado ken nawatiwat panagdalyasat.
masapul nakasagana tayo mamakawan. No, mas naununag ti basol, adda narikot ti proseso, mamagbalen narigat ti mamakawan. Ket iti kangitingitan ti dalan, mabalin yebkas tayo ti panagkudkud tayo. Mabalin nga agbusay ti umkis agura. Mabalin tayo pa'y apapasan ken dusaan ti ina. Wenno naganak tayo iti panangtaraken iti sasainag. Ngem no makagting tayo, ti pamakawan ngayon tayo kalakaman, ket saan magatadan. Iso atapno adda iti kalintegan, rebeng tayo ti mamakawan. Masapol nga aramiden tayo daytoy, agbabawi man ti kabusor tayo ken saan. Wenno kasanuman impusuan ti panagbalbaliw na, wenno nagkidaw man iti pamakawan ken saan, rebeng tayo nga anruten ti Apo. Rebeng na asawan yo, kadagiti puso yo, ti Diyos ti mangukom kanyak, ti mangukom ken ka, ket ingka magunggunaan mayanugot iti aramid mo. Oh, right. That's right. That's right. That's right. Sapay kumapagayam ko asara, tay naknaibsan, tay dagunsan nga katartaraknain. Oh, yeah! Ala, papagayam, kastamanen, aging gangay ti sumaranumanan ngayon tay panaglalangin. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agngina katakayamen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!